Büünkü günnerdä analar oynêêrlar büük rolü herbir bölümnerdä. Karıların taa çoyu hergünkü işlerdän kaarä duudurêrlar hem dä terbiä ederlär uşakları, yardımcı olêrlar türlü işlerdä fukaarä insannara hem dä başkalarına. Mariya Veliksarova Çadırlunga kasabasından duudurdu hem dä terbiä eder beş uşak, dört ool hem dä bir kız. Kendi uşaklarını çok uşaklı ana savaşêr terbiä etmää pravoslav ruhunnan, neçinki o çalışêr Matuşkada İisus Hristos adına klisesindä. Bizim uşakları biz savaşêrız üüretmää, yola koymaa, olsunnar uşaklar esaplı, olsunnar uşaklar Allahın lafınnan, adınnan, onnar gitsinnär her kerä ileri, savaşsınnar anaylan bobayı ilkindän tanımaa onun işlerini, savaşsınnar onnara yardım olmaa, sınaştırmaa savaşêrız uşaklara diil sade üürenmää, hem bilmää üürenik uşaklar. Savaşêrız uşaklar hem üürenik olsun, hem işçi olsunnar, hem uşaklar, angısı annêêrlar ii laftan, hem dä sayêrlar kendi analarını hem bobalarını. Terbiä etmää pravoslav ruhunda uşakları Mariya Veliksarovaya yardımcı olêr onun kocası Sergey Veliksarov, hep o İisus Hristos adına klisesinin izmetçisi dä. İsteerim sölemää, ani o Allahtan bana büük baaşış, ani bana matuşka düştü Allahtan. Bän diil dostoyin ölä matuşkadan, ama Allah verdi lääm korumaa, lääm sevinmää, hem dä yardım etmää biri-birinä. Ana o islää, tutêr uşakları islää, brakmêêr, ani olsunnar zulum, brakmêêr, ani uşaklar yapsınnar ne ona isteerlär, lääm uşaklar yapsınnar ne lääzım, ne dooru. Bana da yardım eder, bir taraftan açık o görer, bana diil dooru, o bana söleer. Uşaklar pek kısmetli, kendilerini sayêrlar bölä anaylan. Подарю я солнышко мамочке своей, всё в глазах грустиночек не было у ней. Засветилась радостью этим ясным днём каждая морщиночка на лице родном. Я цветочек аленький тоже подарю и скажу ей: «Мамочка, я тебя люблю». Halklararası ana günü Moldova devletindä tutulêr 2007-ci yıldan beeri hederlez ayın 14-ündä, neetlän cümnä alsın esaba anaların statusunu. Paalı analar, kalın insannar, angıları hazırlanêrlar olmaa ilk sıra, kim diil ilk sıra, sizä bän savaşêrım, kutlêêrım bu büük yortuylan. Allah versin sizä saalık, büütmää uşakları, kendi aylenizi, karıdan çok bu dünnedä çekiler. Onuştan sizä dayanmak, sevinmää kendisi aylenizä, hem Allahın yardımcı olsun sizin işlerinizdä, önünüzdä, herbir iştä. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.